Bapantolen, Olen Moreng kay tilapia. 16 reals in kilo. Then naman din bangus 29.75 in kilo. Sama itsura rin bangus kanya. Parang nila yung limang klaseng asan. Papakit ko kang bapantolen. Then bapantolen Olen Moreng asan kanya. Ayun, inala rin bisugoy na. Papanan lang ang klaseng asan din eh. Lan mo lang. White snapper. Sultan Ibrahim. Ini. Napakit tayo ng amor. Nanak sing amor lagyo kayong Tagalog. Kaya. Ayan, papahamorya ka na yan, amor. Sa Kamal daw, 52 reals. Kilo. Dagol da. Ayan, ang iba pang bili, ayan. Nag-shopping, window shopping yan.